Този специјален поздрав е од сина му Ричи од град Плевен. За неговија башта Кемал Германеца, којто се намира в Швеција. Честит рожден ден! Бъди жив и здрав, многу штастие, късмет и береке. Нека Господ те пази и винаги да се гордееш със своето семейство. Този поздрав е с много обич и уважение от твоя син Ричи. Тусиян амаро живото бикиро даде нашти те бешава даде Тусан амаро живото за најдобрија башта мо живото абре даде Зуралеја Шормаге Перманге Акајарат ме капијава, кабатјава Шормаге, перманге Ај! Акајарат кабатјава Оф, оф, оф Косиле, кодат Ричи казва, најважното е здравето. Парите идват и си отиват, но здравето остава најголямото богатство. Честит рожден ден на Кемал Германеца! Нека бъде жив, здрав, щастлив и още дълги години да бъде опора на своето семейство. Вајме чавенго баравало Дадоро Ричи казва се така да бъде опората на семейството. Амре кересте баријак пабор Вајме хорденге Зорало Дадоро Вајме хорденге Лачо Дадоро Няма да пиеш ли? Няма да плащаш ли? Вајме хорденго барвало Дадоро Още веднъж честит рожден ден на Кемал Германеца! Специален поздрав от неговия син Ричи от град Плевен. Нека винаги има здраве, късмет, много пари, много радост и Божия благословия. Бре!